evening to each and everyone, especially our wonderful followers. An na ali baadimmaalu Jila loŋ, naata loŋ niŋ n na quick update. A ka muloŋ ne ko kibaari tariŋ ne fintita saayiŋ saayiŋ, tenti kibaaroo miŋ ye a fintita wo lemu The Republic. Republic jamaa le miŋ ye chief executive wo lemu Mustapha K. Darboe ti. Mustapha K. Darboe ate mu investigative journalist le ti. Ate lemu, in fact, one of the best investigative journalists in the Gambia. A be nuŋ Malagem le for some years, a naata bo jee saayiŋ a naata fansuŋ media outlets o set up miŋ keta The Republic ti. So Mustapha K. Darboe, ate ye award jamaa le win investigative story jamaa to. So from there, in fact, Gambia Press Union na award since 2020, 2021, 2022, 23. Ate le keta moo ti miŋ ye award jamaa win jee because of his job, investigative journalism, a ka story miŋ fintindi wo. So saayiŋ tenta a ye breaking news, a ye wo le bondi through a la investigation koteŋ ke Mustapha K. Darboe. Ɲiŋ siloo a ye jamaa le tuubi, wo le Minister of Health aniŋ Fatoumata Bah Barrow, the First Lady of our Gambia. A ye a yitandi le ko i ye Gambia mansakundaa fund miŋ naa aniŋ Gambia diŋo a taata le fo 31 million Gambia dollars. I ye wo ke noo ɲaadii le, wo le m be naa la ŋa a bee bondi ali ye ɲoo to. Ali lamoyi ŋa duŋ story kono. Bari janniŋ m be duŋ na story kono, ŋa miŋ fo ali ye wo le ɲiŋ ti. Gambia politics, Gam politics la ɲiŋ ti, ali niŋ ali baadimmaalu i la presenter miŋ keta Jila ti, ate le ka naa jaŋ waati wo waati ka ɲiŋ kuu siifaalu bondi ali ye ɲoo to. M be a fo la ali ye janniŋ m be duŋ na kibaaroo kono, m be ali daani la, n na followers olu, moolu minnu ye a loŋ ko i ka video jiibee, i maŋ subscribe, i si a kata i subscribe, ka video share, ka like, i si a je moo doolu fanaŋ si a je noo ɲaamiŋ. So, aniŋ ka channel o maakoyi ɲaamiŋ. M be a fo la ali ye again fanaŋ, ŋa n na TikTok account o soto le, i ka a fo miŋ fanaŋ ye Gam Politics, the same name loŋ, ali si taa ali ye n follow, niŋ miŋ ye n follow, m be follow back la le. So ali ŋa duŋ kibaaroo kono, ŋa taa muŋ to, ŋa a fo ali ye kibaaroo jamaa le samba, i ka a fo le The Republic, Mustapha K. Darboe. A ko medical items donated to the health ministry cushion to the Fatoumata Bah Barrow Foundation for less than 1% of the value. A ko medical items, minnu ye a loŋ ko i ye donated le ka taa Ministry of Health kaŋ. Ministry of Health naata ɲiŋ muta, ɲiŋ itemolu miŋ keta 40 feet container ti. A bee be faariŋ medical items wolu la. Niŋ i ko medical items, jaaraloo la bundaa la jooraŋolu, wolu doctorolu la jooraŋolu, minnu keta kabiriŋ saasaatoolu la booroolu niŋ i la kuu jamaalu ti. Laaraŋolu niŋ kuu koteŋolu le. Booroolu aniŋ feŋ jamaa, aniŋ i la operation jooraŋolu jamaa. Miŋ ye a loŋ ko a bota America mansakundaa le bulu. America la department o, charity organization o doo be jee, miŋ ye a loŋ ko i lafita ka deemaaroolu dii Gambia Ministry of Health la. Wolu le ye ɲiŋ feŋolu dii Ministry of Health la, ka a samba naŋ Gambia Ministry of Health taata muta, i taata a waafi jamaa le yaa, wo lemu president la musoo, i ka a fo miŋ ye Fatoumata Bah Barrow. A la foundation o miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye FABBB. So, i ye ɲiŋ jooraŋolu miŋ muta 40 feet container, a bee be faariŋ ɲiŋ lopitaan jooraŋolu la le, booroolu niŋ kuu koteŋolu. I ye wo le muta i ye a waafi Fatoumata Bah Barrow la. I ye a waafi a la miŋ ye a loŋ ko a taata fo Gambia kodoo million, a la value taata million 31. So, m be naa duŋ na wo story le kono ka a bondi ali ye ɲoo to, a keta ɲaadii le fo i ye ɲiŋ waafi FABB la, Fatoumata Bah Barrow la, aniŋ a la foundation. So, a ko the First Lady preside over the presentation of the medical equipment and assorted items valued at over $6 million to the maternity unit of Essau District Hospital on Monday, November 27, 2023. Picture sources, Fatu Network. So, a ye miŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ nataaloo miŋ ali ɲaa be a la teŋ ti, a ko ɲiŋ mu presentation le ti miŋ ye a loŋ ko wolu ne ye medical jooraŋolu feŋolu dii First Lady la puru ka a present Essau District Hospital lopitaanoo. Miŋ keta Essau, a be North Bank Region ne ti. North Bank Region, Essau la lopitaan baa. I ko ɲiŋ jooraŋolu naata puru wolu ne, puru ka a dii Essau le la, ka wolu le donate a la. I ko bari kabiriŋ jooraŋolu futata jee, i ye miŋ ke wo le ye First Lady, i ye wo le kumandi, process naa si a present a tooyaa la. I la maternity unit, wo le musoolu la bundaa la miŋ ye a loŋ ko wuluwo ka ke jee. I ko ɲiŋ keta waati jumaa le, wo loŋ 27, 2023. I ko ɲiŋ nataaloo miŋ ye a loŋ ko First Lady ali ɲaa be a la, a te siiriŋ teŋ ti, wo loŋ na ɲiŋ luŋo ti, Fatu Network wo le ye nataaloo ɲiŋ bondi. I ko a 40 feet container of medical items that was donated to the Ministry of Health has been sold to the foundation that was established by the wife of the president, Fatoumata Bah Barrow. Fatoumata Bah Barrow. A ko 40 feet container miŋ ye a loŋ ko a bee be faariŋ lopitaan jooraŋolu la medical items wolu le be faariŋ a kono. I ye a donated muŋ to le, i ye a donate le ka a dii Ministry of Health. I ko ɲiŋ 40 feet container le, i ye wolu le muta i ye a waafi president la foundation le. I ka a fo miŋ ye ko Fatoumata Bah Barrow Foundation. In August 2023, a keta August le kono 2023 saŋo. A ko the Fatoumata Bah Barrow Foundation reportedly brought the container of medical supplies and equipment donated to the health by Ministry of Health Foundation 2021 in an auction conducted by the Customs Department of the Gambia Revenue Authority by Alhaji Mbai and board member. I ko ɲiŋ 40-foot container, kabiriŋ i ye a waafi foundation o ma le ɲaadii, wo leŋ Gambia Custom Department. Wolu le ye ɲiŋ container muta through Ministry of Health. I taata i ye a waafi Fatoumata Bah Barrow la, aniŋ a la foundation o la. Ɲiŋ i la custom, i la officer miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kuwo ɲaatonkayaa kaŋ, i la commissioner, i ka a fo le Alhaji K. Mbai. Alhaji K. Mbai, in fact, i ko ate mu board chairman ne ti to the Fatoumata Bah Barrow Foundation. Receipt olu bee be jaŋ ne, ali be naa wolu bee je la. M be wolu bee post la le puru ali ɲaa ye. I ko while the donors of the container shipped from the United States of America said it contained medical items worth 463,830 US dollars, equivalent to at least 31 million dollars. I ko ɲiŋ charity organization olu minnu ye a loŋ ko i bota America, minnu ye ɲiŋ container kii naŋ ka naa Gambia, ka a bee fandi medical item olu, booroolu niŋ kuu katoŋolu le. I ko ɲiŋ container jarata miŋ na dollar kadoolu, wo leŋ 463,830 US dollars. I ko niŋ i ye wo faliŋ Gambia kotoo, a taata le fo 31 million Gambian dollars. The Custom Department sold to Fatoumata Bah Barrow Foundation 200,000 dollars, less than 1% of the value. I ko niŋ i ye jiibee miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ charity organization miŋ bo America, i ko ɲiŋ container i ye a fandi booroolu miŋ na, aniŋ jooraŋ lopitaan feŋolu miŋ na, niŋ i ye a faliŋ Gambia, a taata le fo 31 million Gambian dollars. I ko bari Gambia la Custom Department aniŋ Ministry of Health, itolu taata ɲiŋ waafi feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko 1% faŋo, itolu ye a saŋ miŋ na 31 million, a maŋ 1% faŋo sii wo la value. Daanaka i taata a waafi jee le, wo leŋ 200,000 dollars, i taata wo waafi First Lady yaa wo la. Puru ka First Lady maakoyi a la foundation, ka a too diyaa, ka a fo ko ate le ye ɲiŋ samba naŋ bankoo kaŋ. I taata i ye wo koto koto waafi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye a samba naŋ Gambia le, puru ka Gambia fuwaaroolu maakoyi, minnu be koleyaa kono, i la lopitaanoolu minnu maŋ jooraŋo soto. Charity organization a naata naŋ ka ɲiŋ container samba naŋ ka a fandi tep jooraŋolu la minnu taata fo 31 million Gambian dollars. Ka a dii Ministry of Health la, puru i si fuwaaroolu maakoyi noo ɲaameŋ minnu be koleyaa kono. Lopitaanoolu minnu be provinces, i maŋ tara capital o kono. Puru ka ɲiŋ jooraŋolu bee safee. I ko hani bari itolu ye miŋ ke wo le ɲiŋ, i ye First Lady la kumandaa aniŋ a la foundation, i ko a ye ɲiŋ naata naŋ ne bari i ye a samba naŋ Gambia le. Saayiŋ i be miŋ ke la wo leŋ 200,000 dinna Gambian dollars. A tara wo jarata miŋ na jooraŋolu minnu be a kono, a taata le fo 31 million. So i naata wo dii la le saayiŋ, i ye a waafi First Lady yaa miŋ taata fo 200,000 Gambian dollars. A ye a tara ɲiŋ mu 31 million ne ti. I naata a dii First Lady la puru a la foundation o too si diyaa noo ɲaameŋ. I ko a US registered charity and incorporated in Gambia in 2022 first made contact with the Ministry of Health in May 2022. This was a patch for a meeting to discuss future partnership. I ko ɲiŋ organization miŋ keta US registered, i ye corporation doo soto, i ye moo doolu soto, i ye association doo soto, i la branch miŋ be Gambia. I registered Gambia kabiriŋ 2022 le mu. I naata first meeting o ke Ministry of Health, miŋ keta May karoo 2022. I niŋ Ministry of Health ye meeting o soto puru ka partnership build. Wo le ɲiŋ ko niŋ i ye ɲiŋ bagaasoolu samba naŋ ɲaa wo ɲaa ne, puru ka n na doobaalu maakoyi minnu be koleyaa kono santoolu to. Ministry of Health be a janjandi noo la bankoo kaŋ ɲaadii le. Bari Ministry of Health maŋ naa wo ke de. Itolu ye a ɲika le ka a muta ka a waafi First Lady yaa. I ko the charity then mobilized medical equipment and consumable values at a close to half a million dollar to support the country allied health sector. Ɲiŋ charity organization ye ɲiŋ feŋolu mobilize miŋ ye a loŋ ko a taata almost half million US dollar puru ka bankoo maakoyi noo ɲaameŋ a la health care a la lanjuuroo puru ka a bondi noo ɲaameŋ. So i ko the letter to the ministry was accompanied by a 21 pages document containing a list of all the consumable equipment in the container. I ko Ministry of Health kabiriŋ ɲinnu futata taa la, i naata kayitoolu le safee miŋ taata 21 pages, ka a yitandi feŋo miŋ bee be ɲiŋ container kono, medical item olu miŋ be jee. I ko the list of item includes surgical drapes, surgical glove, air bags, breathing equipment, neutral drop, neutralizer, floating rinization, oxygen tubes, respiratory filters and adapter. A taata feŋ jamaa baalu le be jee minnu ye a loŋ ko kabiriŋ operation olu karoo la, niŋ jiiraŋolu niŋ kuu koteŋolu niŋ feŋ jamaa, niŋ pengoolu niŋ kuu koteŋolu. Masiŋolu minnu ye a loŋ ko i ka moo maakoyi noo niŋ jii la niŋ i be koleyaa kono, wolu bee be ɲiŋ kono. I ko bari, a keta niitooroo ti niŋ Teremakunda, itolu ye ɲiŋ bagaasoolu samba naŋ miŋ kamma, mansakundaa maŋ naa ke wo kaŋ. Mansakonda ye a muta ka taa vice president yaa, charity organisation ye i la sunoo daa yitandi. I ko a kuwo ɲiŋ maŋ dii i ye, i maŋ kuu noo jee. Kaatu a ka muŋ ko Minister of Health niŋ miŋ keta custom officer ti, i ye tilimbaliyaa le ke, tilimbaliyaa miŋ ye a loŋ ko a koyita feŋ, ka container muta ka taa ka a waafi ɲolu kaŋ miŋ maŋ ke charity organisation o la sartoo ti. The charity has cut funding to the Gambian barracks because of this issue. I ko charity organisation ɲiŋ niŋ tooroo miŋ laata i kaŋ, i foota ɲiŋ bagaasoolu miŋ na ka fuwaaroolu maakoyi, na doobalu maakoyi santoo to. Lopitaanoolu minnu ye a loŋ ko mansakunda a ɲaakasi la, a maŋ masiŋ kendelu te jee, boori kendelu te jee. Itolu ko puru i be deemaaroo ɲini na waati wo waati puru ka wo lopitaanoolu la maakoyi. Bari Gambia mansakunda ye a buloo laa i kaŋ i la container kaŋ, i maŋ taa dii feŋ na puru ka a dii president la musoo la, puru ka wo too diyaa, ka a fo wo le be kuwo ɲaama. I ko ɲiŋ daliiloo kaŋ, charity organisation naata decide ko saayiŋ, itolu niŋ Gambia te dookuwo ke la, i te Gambia maakoyi noo la, kaatu tiliŋo te jee. Aniŋ kuyaa warata. So let's go to our editorial analysis. Alifeŋolu ye ɲiŋ moyi, Gambia diŋolu. Ɲiŋ keta muŋ ti ali la bankoo kaŋ, Amerikanoolu le sotota, minnu ye a loŋ ko puru ka naa ka n na bankoolu maakoyi, ka maakoyi jaarali feŋolu to, kaatu mansakunda buka a bee ke noo, a ye lopitaanoolu loo santoolu to, boori te jee, feŋ te jee. Itolu ko saayiŋ i ka laa wolu le fund na. Bari i ka container fandi naŋ ka i kii naŋ niŋ i futata Ministry of Health aniŋ Gambia Custom, i ka taa 40 foot container ka a bee waafi president la musoo yaa. Aniŋ kuyaa warata baake. Ali ɲiŋ jiibee doroŋ. I ko the military advised to the Ministry of Health to a letter indicating that they could not clear the container and authorization other institution to do so. I ko military advisor miŋ Ministry of Health, a ye letter safee ka a yitandi ko itolu maŋ container ɲiŋ clear noo, a tara authority maŋ bo naŋ institution koteŋolu to. Ɲiŋ advisor i ka a fo le wo le Marong. I ko the director of Corporation of Charity, Buba Sanyang, then informed the Ministry of Health, ministry's request. Ministry of the military request, the SARC permanent secretary Jaiteh request to be given 40 feet container this to clearing. I ko so director of operation miŋ keta Buba ti, wo naata kalamutandiroo ke Ministry of Military request la, ka a yitandi le ko puru i ka feeroo ke ka diyaamu permanent secretary miŋ keta Jaiteh, ko ka feeroo ke ka ɲiŋ container clear noo ɲaamiŋ. It is unclear why the minister would not secure the release of the container at the time. I ko a maŋ seneyaa muŋ ne ye a tinna kabiriŋ i ye Ministry of Health kumandi puru ka container ɲiŋ clear ɲaamiŋ. I ye a loŋ jamaa jamaa ɲiŋ charity organisation le ye container samba naŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko doctor, lopitaan feŋolu le be jee, booroolu niŋ kuu koteŋ, wo Ministry of Health le ka a clear. I maŋ ɲaŋ na ka feŋ joo. I ko bari waati jaŋ, itolu ye minister safee ka a fo a ye ɲiŋ naata le hani ko be minister maŋ soŋ ko yaala yaala i be pareeriŋ ɲiŋ ne la puru ka a waafi ka a dii president la musoo la. Aniŋ kuyaa warata, Gambianolu, ali a jiibee ali la bankoo kaŋ ɲiŋ be keeriŋ wo to. So, information o ɲiŋ siyaata, n te a bee bondi noo la ɲaato. Bari investigation o ɲiŋ ŋa miŋ fo Mustapha K. Darboe, wo le la finding aniŋ a la kisikisiroo, wo le ye ɲiŋ kulloo waaɲaa. A ko tapaleyaa dunta muŋ to, wo le Ministry of Health loŋ and Gambia Custom. Itolu le ye ɲiŋ muta ka ɲiŋ container miŋ be faariŋ booroolu la, miŋ taata fo almost 31 million Gambian dollars, puru ka Gambia maakoyi charity organisation ye a bondi America ka a samba naŋ Gambia, ka n na doobaalu maakoyi mennu be santoo to i la lopitaanoolu ka jooraŋolu ke jee. Bari itolu ye tapaleyaa ke, collaborate, i taata ɲiŋ waafi president la musoo yaa 200,000 na, puru ka wo too diyaa noo ɲaamiŋ. Gambia alifeŋolu le ɲaa je, atolu le ali la bankoo dii ɲolu la. So ali bee tuloo a moyi. So, m be miŋ fo la, information o ɲiŋ niŋ miŋ lafita ka a bee lamoyi, wo i lafita ka a loŋ, wo le ɲiŋ ti ko ŋa ɲiŋ source bondi muta, wo le The Republic, Mustapha K. Darboe la page o, The Republic, a fo miŋ ye Republic. Niŋ i taata jee i be information o bee tara jee, a siyaata le, n te a bee bondi la, bari mennu kummaayaata ŋa wolu le tombandi jee ka ali kalamutandi a la ko ɲiŋ ne be keeriŋ. So, m be a fo la ali, ali ka taa ali ye video share, ali ye like, ali ye subscribe, niŋ ali maŋ subscribe. Waati niŋ waati niŋ ɲiŋ kibaari siifaalu fintita doroŋ, m be naa la ŋa i bondi ali ɲoo to. So, ali niŋ ali baadiŋ Malam Jila loŋ, ala baraka, see you next time. Ciao.